Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 7 Teknik Negosiasi dan Komunikasi. Sebelumnya izin memperkenalkan diri. Nama saya Cindy Dwi Utami dengan nomor NPM 101212114 sebagai asisten manajer. Nama saya Siti Fatimah Nuridaya dengan NPM 101211143 sebagai perencana. Siang Bu, perkenalkan saya Cindy Dwi Utami. Saya di sini sebagai asisten manajer. Saya diperintah oleh atasan untuk memberitahu kepada tim perencanaan untuk membuat sebuah produk untuk mempertahankan dan untuk persaingan dengan perusahaan lain. Siang Bu, baik. Apakah ada spesifikasi produk yang harus bagaimana? Untuk spesifikasinya tidak ada, asalkan sesuai dengan ketentuan yang ada di perusahaan itu saja. Baik Bu, akan saya sampaikan kepada rekan-rekan yang lain. Saya sedikit mengusulkan bagaimana jika produk kecantikan berupa lipstiknya dengan warna biru. Boleh juga, sebaiknya diskusikan lagi dengan tim perencanaan yang lain saja. Baik Bu. Manajer bahwa kita harus merancang sebuah produk baru untuk meningkatkan persaingan perusahaan kita. Usul saya sih membuat produk kecantikan berupa lipstik warna biru. Boleh. Apalagi sekarang banyak kerja yang rumah apalagi itu berupa lipstik. Jika kita sepakat dengan produk ini, saya serahkan kepada kalian untuk membuat bahan presentasi untuk diberikan kepada atasan. Selamat siang Bapak Manajer. Di sini saya ingin membahas tentang produk yang akan kita launching, yaitu berupa lipstik. Produk ini memiliki keunggulan warna yang bervariasi hingga padannya. Produk ini cocok digunakan untuk remaja dan pasti sangat disukai banyak orang. Mengenai harga jualnya, kami sudah menyesuaikan dengan harga produksi, yaitu 5.000 per pieces. Dari Bapak. Saya sangat setuju dengan produk yang akan dilaunching. Tapi untuk harganya menurut saya kurang dari harga pasar karena melihat konsumen sudah sangat percaya dengan produk-produk yang kita keluarkan. Tapi Pak, menurut saya jika harganya terlalu mahal, takutnya pembeli merasa kemahalan dan nantinya kita naikkan harga perlahan-lahan saja. Jika Bapak setuju, silakan tanda tangan di sini. Saya masih ragu jika harus mengeluarkan harga tersebut. Kita uji coba terlebih dahulu saja, Pak. Oke, saya setuju. Saya akan menandatangani produk tersebut. Baiklah, silakan. Terima kasih dan mohon maaf mengganggu waktu Bapak. Baik, sama-sama tidak. Kesimpulannya dapat disimpulkan dalam praktek ini tidak ada yang dirugikan dan cukup sekian praktek simulasi dari kelompok kami. Mohon maaf bila ada kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.